Syna i Ducha Świętego. Amen. Wielce do Bożej miłosierności oferuję za всех tych, кому свою молитву отрицали, кто я потребую в эту хвилину об навертании для кожного з нас, наших близьких, всей парафії, так само в ласці і твердості молимся в этом месяце в особенный способ в наших семьях, в нашей батьківщині, на всем свете. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władawstwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в опасность, а избавь нас от зла. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Święta Maryja, Matko Boża, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Wierzę w Boga, a i cały всемогутнего Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrysta, Syna Jego jedynego, Pana naszego, jaki był zaczęty od Ducha Świętego, narodził się z Dziewy Maryi, zamучений при Понтії Пилаті, укрываний, помер и был похованный, зашел до отвани, на третий день воскрес померлых, узышел на небо, сядить праворуч Бога, Отца Всемогутного, оттуда придет судить живых и померлых. Верую в Духа Святого, святый Костел католицкий, верность святых, отпущение грехов, воскрешение тела, житие вечное. Аминь. Отче Предвечный, оферуй Тебе тело и кровь, душу и Божию, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Который простит за грехи наши и всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. Отче Предвечный, оферуем Тебе тело и кровь, душу и Господь, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Который простит за грехи наши и всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Отче Предвечный, веруем Тебе тело и кровь, душу и Господь, наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа, Который простит за грехи наши и всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. дерево болезной муки,
Будь милосердный до нас и до всего света. Для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Как просить за грехи наши и всего света. Будь милосердный до нас и до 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 всего света. Как просить за грехи наши и всего света. Будь милосердный до нас и до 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 всего света. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się nad nami i nad wszystkim światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się nad nami i nad wszystkim światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się nad nami i nad wszystkim światem. O krwi woda, jaka wybyła z najświętejszego serca Jezusa, jak krynica miłosierności dla nas. O krwi woda, jaka wybyła z najświętejszego serca Jezusa, jak krynica miłosierności dla nas. O krwi woda, jaka wybyła z najświętejszego serca Jezusa, jak krynica miłosierności dla nas. Jezu, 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 Święta siostra Faustyna, święty Jan Paweł II, błogosławiony ksiądz Michał Zapoćko, błogosławiony ksiądz Bronisław Markiewicz. Tajemnicu sakramenta uspaniaj naszczy rację, tracić moc narodzie brama, Bożo nowy zabawie. Что нам rozum nie tłumaczy, światło wiery, przyjmij nas się, powieczna na Bogu Trójcy, prawosławienie i chwała nam, i Ojcu i Synu razem, Ojcu wieczna na życia. Duchu, что они
всякого светла. Аминь. Молимся. Боже, Ты в Najświętejszym sakramencie покинул нам исполнить своей муки. Просим Тебя, да помоги нам также шановать Тебе в лице Твоего тела и крови, как мы завсёды отшивали светлён Твоего откупления, и яки живейший владарь Твоего едности Духа Святого, Бог праздну все веки вечные. Аминь. На початок номер 75. Ты
Для нас, христианам, в 1950 году Пиус, Папа Римский, вынес новый догмат, пошлость догматов, и говорит, что Мать Найсвятейшая с телом и душою после земского пилигримования была взятая у неба. И мы сегодня избираемся тут в это моцно верим, что Мария, какая тая колисти, приняла Божию волю, дякуючи тому, что выполнила Божию волю, не свою волю, а волю Створителя, заслужила образом с телом и душою войти у владарства небесное. І так само нам світить, брати і сестри, може не одразу по нашій смерті, але коли прийде апошній день, коли прийде конець світу, ми називаємо тоді повстанням. І наше тіло тленне так само повстане і відбудується, коли ми это заслужим, увойдем у владарство небесное. Эту святую мшу я справую за Марию об витривалості у віри, об вирішенні тяжкого становища, а так само потребных Божьих ласк. Перепросим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласти в эту наисвятейшую веру. Споведаемся Богу Всемогутному, и вам, браты и сестры, что взращил я верви, думкою слова, учинком и занятанием. Моя вина, моя вина, моя великая вина. Тому прошу Наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышине Богу, а на земле упокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Тебя великой хвалы Твоей. Пане Боже, Бог небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинародный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя режь на себе грехи и свету, змилуйся над нами, я Тебя режь на себе грехи и свету, прими моление наше, я Тебя право ручайся, змилуйся над нами.
Всемогущий Боже, Ты взял небесную хвалу тела и душу беззакатной Анны Марии, Мати Твоего Сына. Просим Тебя, да поможи нам за все и вкнуться до неба, как бы разом с ее могли открывать уделу вечным счастье. Распада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живи, благодарить в едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Аминь. Читание книги Апокалипсиса святого апостола Яна. Отчинилася святыня Бога ў небе, і з'явіўся каўчэг яго запавету у святыні ягонай. І вялікі знак з'явіўся ў небе. Жанчына, апранутая ў сонца, і месяц пад ступнямі ног яе, а над яе галавою вянец з 12 зорак. І яна была цяжарная, і крычала ад болю і пакут парадзіхі. І з'явіўся другі знак у небе. Вось вялікі вогненны цмок з 7 галовамі і 10 рагамі, а над галавою яго 7 дыядэм, і хвост ягоны змятае траціну зорак нябесных, кідае іх на зямлю. І стаў цмок перад жанчынаю, якая павінна была нарадзіць, каб пажэрці дзіця, як толькі народзіць. І нарадзіла яна дзіця мужчынскага полу, якое павінна было пасвіць усе народы жалезным жазом. І дзіцё было забрана ад яе да Бога і да ягонага трону, а жанчына уцякла ў пустыню, дзе ёй было падрыхтавана месца Богам. І пачуў я голас моцны, які казаў у небе: «Цяпер настала збаўленне і сіла, і валадаранне Бога нашага, і ўлада Хрыста ягонага». Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Королева стала, праворуч тебе. Королева стала, праворуч тебе. Королева стала, праворуч тебе, упряженная золотом зафиру. Королева стала, праворуч тебе. Погляди, дочка, посмотри, схили свое ухо, забудь народ свой и дом твоего отца. Король правде твоей пригожости, воин твой пан, поклонися ему. Королева стала, праворуч тебе. Полная слава выходит дочка короля, одень ее вышито золотом. Увидев в день ведут ее до короля, за ней трапчатися в руки ее, увоходит до его. Королева стала, праворуч тебе. Ведут их с радостью захоплений, увоходит на королевский палац. За местойцов твоих будут твои сыны, ты установишь их владарями по всей земли. Королева стала, праворуч тебе.
Читання першого послання святого апостола Павла до Коринфян. Брати, Христос воскрес мертвих, перший серед тих, які заснули. Покольки през чоловіка прийшла смерть, так през чоловіка і воскрешення мертвих. Бо як у Адамі всі помирають, так і у Христі всі будуть оживлені. Кожен у свій час. Перший Христос, потім ті, хто належить Христу, подчас прийстя Його. Конец настане тоді, коли Він передасть владарство Богу і Отцу, коли знищить усіляке панування і усіляку владу і силу. Бо треба, як він володар, коли не прийде всіх ворогів одного своїх. І капошин ворог буде знищена смерть, бо все покладено под ноги Його. Коли ж скаже, що все практиковано, то відомочно за включенням того, хто практиковав йому все. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Мария взята на небо, радуется Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Luki. Собравшись, Мария в те дни поспешила в горную краину, в город Юды, и вошла в дом Захарии, и привітала Ельжбету. Коли Ельжбета почула привітання Марии, узмарахнулася дитятка во лоне ее, и наполнилась Ельжбета Духом Святым, и вскликнула мощным голосом и сказала: «Благословленная ты женщинами, и благословленный плод лоня твоего. Откуль мне это, что мать Пана моего пришла до меня? Бо коли голос привітання твоего заглушал у ушах моих, узварахнулась от радости дитятка во лоне моим, и счастливая тая, якая поверила, что сповнится сказано ей Пана. У тые дни сказала Мария: величая душа моя Пана, и узрадовался дух мой Богу моим Збавцы, бо взглянул Бог на покору своей слуги, и теперь благословлять меня будут все поколений, бо великое учинил мне всемогутный, а имя Его святое, и милосердность Его с поколения в поколении над теми, кто Его боится, показал моц своей правицы, рассеял тых, кто пыхливый сердцем, скинул могутных с трону и узвысил покорных, добром голодных насытил, а богатых с ничем отправил, принял своего слугу Израиля, памятаючи про свою милосердность, як обещал батькам нашим, Аврааму и его потомству навеки. И пробыла Мария у Ельжбеты каля 3 месяцев, и вернулась у дом свой. Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Брати і сестри, сьогодні, як я вже сказав, на уступі на Святої Мші переживаємо урочистость у небовзяття Найсвятейшей Панны Марии. В який спосіб вона повинна у нашому житті проявитися, ця урочистость? Правдоподобно у спосіб, в який Марія проявила свою удячність Пану Богу. В який спосіб можна бути удячним Пану Богу? За дари, які ви сьогодні принесли так само, які будуть після Святої Мши на закінчення благословленні. А в той спосіб, брати і сестри, що ми повинні прославить Пана Бога. Мария же этими словами величая душа моя Пана. Говорит, им прославление Бога. За что и нам прославляем? Альбо кто не может прославить Пана Бога? Той, кто всю надею свою покладая только и выключно в себе. Той, кто в своем житті опирается только на пыхи. Пыхливый человек, который говорит только я и я. Кто не может прославить Пана Бога? Той, кто не доверяет Пану Богу.
той, хто усі радості, усі справи, які виконує, завдячує своїм намаганням, своїм силам. Не може прославити Пана Бога той, хто вірить у свою могутність, у свою силу, у своє здоров'я, у свою науку, у свою мудрость. Не може прославити Пана Бога той, хто відкидає волю Пана Бога. Брати і сестри, Марії гімн звучить «Величає душа моя Пана». Чому? Бо Марія почула слово благословлення. Незвичайне слово хтось тобі сказав, ось Альжбета у своїм дому, у домі Захарія, промовляє це слово і ускликнула моцним голосом і сказала: «Благословленная ты между женщинами, и благословленный плод у лоне твоего». А чим є це благословлення, брати і сестри? Як неприйняттям волі Пана Бога. Ми так вельми часто думаємо і намагаємося: «Пане Боже, благослови, как мені все було так вельми ровно, все було вельми пригоже, как все подавало, все так я запланувала. Пане Боже, вот дякуючи Твоему благословению, это повинно отбыться. Як не отбудется, то, Пане Боже, Ты отступился от меня на один крок». Не, браты и сестры. Мария отримала благословение тому, что не марила об чимсь, і це збулося. Але Марія прийняла волю Пана Бога, план Божого збавлення. Бо той чоловік може отримати благословення, хто приймає Божою волю своїм життям. І воля моя, не волі, не твоєї дічиться, але волі Пана Бога. Брати і сестри, вельми часто ми про це не пам'ятаємо. Чоловік, який приймає благословення, мати, яка чекає дитя, або мати, яка тільки довідалася об народженні дитяті, приймає благословення, поміняє свій план. Може, мала плани на амбітне життя, але треба народити дитя. Не хоче зробити аборту, бо відає, що життя дати Паном Богом. Але так само прийняти Боже благословення, прийняти волю Пана Бога. В який спосіб ми можемо прийняти Боже благословення? Коли приймаємо волю Божою. Коли на різні способи пробуємо і шукаємо в нашій сім'ї, в нашій супольності, у наших місцях, де ми знаходимося, Бога. От этого Бога не чекаємо, а хочемо Його Божого своїм життям прославити. Той приймає Боже благословення, хто у різних справах, які йому вдалися, може в цій роді, зауважає, що тут є тільки промінь Божий, що є тільки ласка Пана Бога. Не я, як Павел Святий скаже, а не воля, а не ласка Божия во мне. І я разом з цією ласкою Божою суперсовничаю, і тому творяться такі великі отцові. Поглядим, что Мария, наполненная этой лаской Божией, собралась и поспешила. Куди? На допомогу. Вошла в дом Альжбеты, привітала Мария Альжбету. И от этого привітання, от Божьей радости, от принятия воли Божией, ее благословения Божие, якое мы сегодня почули. «Величая душа моя Пана». Але за что Мария, прославляя Пана Бога? Брати і сестри, ось апошнє слово этого гімна пригожого прославлення, який з'являється другою молитвою, яку в костелі старожитним уже після молитви «Отче наш» усі в них гучно читали і співали. І в этой молитве прийняв свого слугу Ізраїля, пам'ятаючи про свою милосердність. «Величає душа моя Пана», бо Бог прийняв свого слугу Ізраїля, пам'ятаючи про свою милосердність. «Я обіцяв батькам нашим». Брати і сестри, у чим це проявляється? Божа милосердність, про яку Марія говорить. А у тим, що збилося обіцяння. І це обіцяння може збитися у житті кожного з нас. А що нам потрібно, щоб воно збилося? Тільки одного. Тільки того, що Марія зрозуміла, що це обіцяння зложено на кожному з нас. Треба глядіти на історичний факт народу вибраного, який розпочинається від обіцяння Авраама. Бог пообіцяв Аврааму, що твоє потомство буде так личное, так великое, як песку на березі морським,
і як зорах на небе. І затым, калі будем читать докладно книги гістарычныя, книги пророцкія, што гэта народ Ізраіля, які атрымаў абяцання, неаднакратна адступаў ад Бога, сапраўднага Бога, браў сабе Бога ў другіх, верыў у розныя забабоны, прыткі, дзесьці хацеў быць сам Богом, але Бог яго не оставіў. І Марыя за гэта праслаўляе Пана Бога, велічае: душа моя Пана, бо Бог ёсць міласэрны. І гэтую міласэрнасць хоча праявіць на кожным з нас. Нават калі мы, хтосьці з вас, мае дзесьці вялікі грэх у сэрцы і не можа сабе прабачыць, то Божая міласэрнасць разлілася так само на гэтым грэху. Толькі гэта залежыць ад нас, чи мы хочам яго прызнаць, вызнаць, чи можа далей страх ахопвае нас, што дзесьці, што прызнаемся, што зменіцца і ўсё дзесьці разваліцца. Марыю такі страх не ахапіў. Мария сказала: нехай вера, нехай отбудется. Пане Боже, пусть я, слуга Твоя, нехай станет заповедля Слова Твоего. И приняла волю Божию. Величая душа моя Пана, и взрадовался дух мой Богу моим Збавце. Принял Бог слугу своего Израиля, памятаючи про свою милосердность, и обещал батькам нашим, Аврааму и его потомству навеки. И этим потомством Авраама з'являемся и мы, браты и сестры. И это обещание Божьей милосердности так само над нас разлилося от моменту принятия Христу Святого. Чи в этому учинили святого, чи не святого. Чи може тоді, коли принесли наш батьків в костюм. І ми сьогодні приходимо з вдячності за ці великі дари, які Бог нам одарив. З вдячності з того, що нам Бог користі, показуючи, що для кожного з нас є дорога свою Мать Наисвятейшую, которая его зародила, Таня, которая выховывала, осталась слугой Божией, которая приняла волю Божию. Узятая была, як пише Ахмат, недобре було би, каб Таня, яка народила Збавцю світу, осталась тут на земле. Тому разом з тілом і душою була узятая у небо, як королева. І сьогоднішній день Пан Бог королева переживає так само вспоминать сьогоднішньої коронації Матері Божої на королеву незвичайну, королеву неба і землі. Але чи вона з'являється королевою твоєго серця? Чи я так само хочу її наслідувати у виконанні і у пошуках Божої волі, як її виконати? Це залежить від мене. І сьогодні, після Святої Мши, ми світимо урожаї з ваших огородників, які зроблені, дякуючи, може, вашим намаганням, вашому старанню. Але так само пам'ятайте, що напереді, перед этим намаганням, над этим старанням, над этими розними працями, які виконали, може, і тяжкі роботи лица, йшла ласка Божия, яка завжди попереджує нас у наших намаганнях, у наших справах. Просимо, каб і ми, так само, як і Марія, яка пробула в Альжбеті около 3 місяців і вернулася у Дом Божий, как так само і ми. Може, не 3 місяці, а столько, сколько нам прописано, колись так само вернулися у Дом Божий, Божого життя у святості. Аминь. Віру одиного Бога, а й царя одиного, Створителя неба и земли, усего важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинокого, Зайца наружного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, наружного, а не спорного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и втеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на 3-й день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, святить праворуч Отца,
и знов прийде у хвале, судить живых и померных, и его володарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков. Веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и прост для отпущения грехов и чекаю воскрешения победы и життя вечного в будущем свете. Аминь. У день, коли костел радуется хвале у небоузятельной святейшей Панны Марии, разъе заступництва скируя наши просьбы до Бога, а и сам всемогутно. Молимся за усіх дітей Костьола, как их оживляла надея на зустрічу з Богородицей в Христовом володарстве. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как Мария, мать Костьола, выпросила для его щедрые небесные дары. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за покликаних до Божьей службы, как яны, усведомляючи веришь своего покликания, приносили плен, годный этого великого дара. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за детей, молодь, дорослых и состарелых, как яны памятали о своих покликаниях доведших счастья по небе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Просим Бога, как Он благословил плен земли и працу людских рук на корысть всего человечества. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, присутных на этой святой мши, как мы доверились заступництву нашей Небесной Матери. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся в инфенции за Марию, о wytrwalości wiery i o wyrażeniu ciężkiego stanowiska, a tak samo potrzebnych Bożych łask. Ciebie prosimy. Выслухай нас, Пане. Всемогутный вечный Боже, Ты взял Наисвятейшую Панну Марию, сделали душой на небо, прими наши молитвы и праз ее заступництво дари нас Твоей лаской и праз Христа, Пана нашего. Номер 94. Для Тебе, Мати, вознесу я молитву. Пожадай, как Иисус жил во мне. Где Ты есть, Святый Дух Всеходит. Где Ты есть, не побачу я. Мати Ты, браво до неба. Мое небо, это Твой Сын. Забери раз своего как я стал чистым, як лед. Молитесь, как мою и вашу охвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, нехай вознесется до Тебя охвяра нашей отданости. Раз заступництвом небовзятой Панны Марии запалил в наших сердцах огонь любови, как мы завсёды имкнулись на Тебе праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Укору серце. Узносим имя Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Он нам это
справедлива, слушна і збагаведна, каб мы заўсёды і всюды Табе складалі падзяку. Пане святый Ойче, всемогутный, вечный Божа, праз Христа Пана нашего. У гэты день Ты взял на небо Маці Твоего Сына, и она стала початком и образом Костела у хвале. А для Божого люду криницей утешения и надеи на Его земным шляху. По Твоей воле была захованная от тленной Панна, от якой цудовным чином принял тело и родился Твой Сын, дался всяляко життя. Тому разом с хорами ангелов мы прославляем Тебе, с радостью скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары рассою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczeri wziął kielich, znów Tobie podziaku składający podał swoim uczniom, każuczy: «Bierajcie i picie z jego wsie, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapawietu, jaka ja za was i za mnogich będzie prolita, dziela odpuszczenia grzechów. Heta czynicie na moją pamięć». Гэта великая таямница веры, Обещаем себе свою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и желаем Твоего преступления. Wspominający śmierć i znowu powstania Twojego Syna, a kieruję Tobie Panie chleb życia i kielich zbawienia, dziękuję Ci, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как усіх нас, прибывающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаливал в любови, разом с Папом нашим Францишком, Biskupом нашим Юзефом и усім духовенством. Памятай, так само про братов и сестер наших, якія поснули у надеи на воскрешение, и про всех, кто в власти Твоей отошел с этого свету, и дозволь им убачить святого обличия Твоего. Просим Тебя, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел житті вечным, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обрадником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной, благословенным князем Брониславом Маркевичем и усіми святыми, якія спрадвеку подавалися Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа.
Раз Христа z Chrystowi Chryście, Tobie Boża Ojczał się małutny, u jedności Ducha Świętego, usiałasza na nich chwała, razów ziemiaki wieczny ja. Dajca niebieska, jak nas nauczył Jezus Chrystus, Ojcze nasz, Karolina sumienie, święci i święci Twoją, przyjdź władarstwa Twojego, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba nasza, daj nam сегодня, и отпусти нам провины наши, jak i my odpuszczajem winowatym naszym. I nie uwodź nas w uspokójstwo, ale zbaw nas od zła. Prosím Ciebie, Panie, zbawię nam ciało złota, daj łaskawa spokoju i naszym. Да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы в вчерашнего неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийти Збавцы нашего Иисуса Христа. Твоего царства и моц, и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, с упокоем покидаю вам, с упокоем даю вам. Просим, не зważaj на грехи наши, ale na wielu Kościoła Twojego i будь łaskawy zgodnie z Twojej woli, одарить его с упокоем и едностью. Jaki żyjesz i благодаришь na wieki wieczne, с упокой Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. Kierujcie bliźniemu znak z upokojem. Boś baranek Boży, boś той, хто бере на себе грехи свету, благословленный и покликанный на вечеру Егоную. Пане, я не вартый, как Ты ввощен на меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 97. Матерь Христова, Матерь Христова, мы Тебя просим, мы Тебя просим, полная ласки, верим Тебе, верим Тебе, пошли нам Сына, Святого
Христа, землі. в ім'я Отця і Сина Хай і Святого молитва Духа. Господня запалить, Тіло Христа, своїм дітям ти надію душу лить. тіло Христа, Прийди, о Матері, в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. хай це малої радості Божої, В ім'я Отця і Сина і Духа наші Святого. прийми, наші прийми. Тіло Христа, тіло Христа, Правдива пісня, в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. твоя молитви, Тіло Христа, чекаємо. тіло Христа, О, Марія, Марія, наша матір. тіло Христа, О, Марія, владарка всьої землі. тіло Хай Христа, молитва Господня запалить, в ім'я Отця і своїм Сина і Духа Святого. дітям ти надію душу як бараніва, острую браму, та наша хана, нас уратуй, машинай ласка, вилічи рани, і милосердна, дай нам свою. О, Марія, Марія, наша матір. О, Марія, владарка всьої землі. Хай молитва нас полине запалить, своїм дітям ти надію душу лить. О, Марія, Марія, наша матір. О, Марія, владарка всьої землі. Хай молитва нас полине запалить, своїм дітям ти надію душу лить. Молимся. Милосердный Боже, мы с радостью приняли наисвятейший сакрамент и дает славления. Просим Тебя, как раз заступничество наисвятейшей Панны Марии, не взятой, мы могли досягнуть хвалы у воскрешения Христа Пана нашего. Братья и сестры, теперь отбудется благословление брошенной огородины. Они на початку прославим Богу, святой будем окропленные. Молимся, благословленный Ты, Пане Боже, всемогутный, Ты пожелал благословить и духовно обновить нас у кресте и ее живой крови нашего славления. Просим Тебе, спошли свое благословение на эту Голгофу и перемени нас силой Духа Святого, как мы завсёды и шли шляхом нового життя, раз представа нашого. Нехай эта вода нагадує нам прийняти хрост нашу приналежність до Христа, який нас откупив від свою муку і воскрешення. Амінь. Ми з удячністю приносимо у Дом Божий плоди нашої праці у полі і на огороді, у саді, так само квітки і зёлки, как про заступництво Наисвятейшей Панны Марии представить их Богу, как наше прославление и нашу удячность за все, что мы в этом роде отрымали. Пане наш Боже, Ты усім своим створением даешь ежу и зарадуешь расти плодам, кветкам, траве и зложу, как они служили с пожитком,
і лекам для людей живе. Тобі, Пане, криниця життя. Дякуємо Тобі за все зеленое, за все зеленение, что цвете и приносит плод от предвечного часу. Просим Тебя, благослови принесенные Тебе плоды этого года, сбожа, садовину, городнину, зелки, кветки, как яны служили здоровье людей живет. Одари своей лаской усіх, хто їх сіяв, садив, вирощував, збирав. А так само Ти, хто буде їх споживати, научи нас з удячністю ділитися отриманими від Тебе дарами. А коли будемо відходити з цього світу, нехай нас, які будемо нести ці плоди своїх добрих учинків, приведе до Тебе наисвятейшая Анна Мария, самый досконалый плод земли, как мы стали удельниками Твоей вечной хвалы, и Ты живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Зашматка лежу у вас там не выросла, но очень добрый, так что есть. Примите Божие благословение, нехай вас наполнится правдой, радостью и с упокоем. Пан с вами. И с духом твоим. Поверите ваши головы на благословение. Бог, який збавив світ про свого Сина, народженого з Панни Марії, нехай одобрить вас своим благословением. Аминь. Нехай вас завсёды отуляє своєю ласкою Панна Марія, яка народила давцю життя. Аминь. Усіх вас, які собралися тут, как в этот день отдать ей пошану, нехай Бог одобрится правдой, радостью и вечным счастьем. Аминь. Благословением всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сидя на вас и застанется на завсёды. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які нас будуть снують по світі. Амен. в інтенції твердості в наших сім'ях, в нашій батьківщині, на всім світі. Святий Боже, святий моцний, Святий єснаrodний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий єснаrodний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий єснаrodний, змилуйся над нами. Поклажа
Твое, ясно правит душу. Как и птицы сирени, солнца и месяц на землю, светили высокие Твое, ясно правит душу. Тихая, покорная, Мария, Матерь Божия, небесной любовью прекрасная, Мария. Мария, тихая, покорная, Мария, Матерь Божия, небесной любовью прекрасная, Мария. Мария. Мама небесовый, мама земля, Ты Божа учить. Мы будем вместе вставать, с молитвой